AIFAESA halo inspesaun ba armazén loja Main Mart, tanba RePeKin Super Mi aat. Kinta-feira semana ne'e, Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun Atividade Ekonómika no Alimentár, AIFAESA, halo inspesaun ba armazén loja Main Mart, tanba RePeKin Super Mi aat, iha suku Manleuana, uma adat, munisípiu Dili, loron 9 fulan Fevereiru tinan 2023. Vise-Prezidente CCITL, São Gomes, informa, CCITL observa sasán sira ne'ebé aat tiha ona, hanesan Super Mi, ayam potong no susubeen. Ohin to'o asiste iha ne'e, katak iha sasán ne'ebé estragus, hanesan Super Mi, ayam potong, ohin susubeen, ho buat barak ne'ebé aat tiha ona, sira uza atu packing foun fali para atu fa'an ba konsumidór sira. Ami husi kampu komérsiu, ami mós iha obrigasaun para atu mai akompaña inspesaun, keixa ne'ebé ami simu. Tanba ne'e mak ami husi kampu komérsiu mai ne'e akompaña servisu autoridade AIFAESA ninian. Konsege autoridade foti duni sasán sira ne'ebé, hanesan liuliu Super Mi ne'ebé aat, depois iha packing fila fali iha ninia plástiku foun para atu fa'an ba konsumidores. Iha fatin hanesan supervisor nu'udar timoroan, Domingos dos Santos haktuir, sasán sira ne'ebé AIFAESA halo inspesaun ne'e seidauk liu prazu, maibé sasán sira-ne'e mohuk. Sasán seidauk prazu, ke iha laran, sasán iha laran masa fuhuk tiha uitoan. Maibé ohin ami tau iha liur, ohin ami-nia kareta mai para tula ba soe iha sampah. Depois ohin loke ne'e, la soe ne'e, tanba ne'e para ba soe mós ema iha ne'ebá labele hili para han tan. Ami-nia supermarket mós boot, ami-nia kompañia mós boot, ne'ebé ami labele fa'an sasán aat ba ema, supaya ema labele komplain mai fali ami-nia supermerkadu, selae ami mós bele kona multa tan. Jornalista Timor Post koko atu dada lia ho AIFAESA, maibé la fó komentáriu, tanba seidauk hatene loloos dadus husi sasán sira-ne'e. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, iha tuku 11 liu minutu 30, AIFAESA to'o iha armazén loja refere, hodi halo inspesaun ba sasán aat sira-ne'e. Iha inspesaun ne'e CCITL halo observasaun direta. Reportajen Silviana Kait, Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.